Funso limene limabwera ndithu mobwerezabwereza. Mzimayi wina aliyense yemwe ali pakati ndiyeno mwamuna akufuna amukwatire mzimayi ameneyo, sharia ikuletsa, ndiponso chiletso chimenecho kapena mbali imene akwena kuti ndizoletsedwa ndi mbali imene ili yolondola. Chifukwa cha ndikutero ali maulama ena anabwera ndithu ndikutambasula, ena anabwera ndikufotokoza. Chingakhale mimbayo wapereka ndi iwe kapena kuti mimbayo wapereka wina wake. Chitsanzo mwina mzimayi banja latha, iye ali ndi mimba, sakuloledwa kukwatiwa mpaka atabereka. Chimodzimodzi mwamuna mwina wamwalira, mzimayi ali ndi mimba, sakuloledwa kukwatiwa mpaka atabereka. Lamulo limene lito Allah kulamula mu Qur'an al-Karim suratu Talaq aya namba 4 kuna kuti wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamlahunna. Aya ili clear ndithu ikumveka bwino, akuna kuti mzimayi wina aliyense yemwe ali ndi mimba ndino akufuna kuti mwina mwake atakwatiwa adziwe kuti ali ndi nthawi yodikira, asafulumire kukwatiwa mpaka atabereka. Apatu mimba ina iliyonse, mimba yukayi ndi ya zina, anapereka mwina munthu wina kapena unapereka iwe munjira ya zina, dziwa kwena kuti chingakhala mimba unayipereka iweyo, sukuloledwa kupanga nikah mpaka mzimayiyo azabereke. Imene aya suratu Talaq. Tivile mu hadith qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtumiki anazafotokoza na kuti la tuta'u hamilun hatta tadha. Mzimayi wa mimba sakuloledwa kuti wina wake amugone mpaka atabereka. Mupointi ngati imeneyi ndi imene ena mwa maulama amafotokoza like madhhabu Abu Hanifa, kwena kuti ngati mutafuna kupanga nikahayo ikhala yololedwa ndipo ilandiridwa. Komano mzimayi ameneyo mimba chingakhala ili yako, sukuloledwa iwe kumugona mzimayiyo mpaka azabereke. Chifukwa chani? Ali ndi pakati kale. Mtumiki akuti la tuta'u hamilun hatta tadha. Mzimayi yemwe ali ndi pakati musagone naye mzimayi ameneyo. Mimbayo ngati unapereka iwe munjira yachibwezi ya zina, kapena mimbayo mwina wina wake anapereka mimba ndiye ukazi kumufuna, ngati upange naye nikah, akuna kuti nikah ikhoza kukhala yololedwa koma mzimayi usamugunde mpaka atabereka. Hadith rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa sahahu Shaykh al-Albani fi Sahih Abi Dawud. Sizo kazo changana hadithi zo ina mtumika kuna kuti la yahillu limri'in yu'min billahi wal yawmil akhir. Sizoledo kwa muntu wina aliyense amene amakhulupirira kweni mwa Allah subhanahu wa ta'ala, zonna kuti sa qiyama tsiku lomaliza lilipo, akuti sizikuloledwa kwa munthu amene yokhulupirirayo ayasqiya ma'ahu zari'a ghairihi. Sakuloledwa kuti madzi ake athirire mmela wa mwini wake, kusonza kuti kugona ndi mzimayi amene ali mimba kale kaya wina sizikuloledwa. Kuonjezera pamenepo, munthawi imene inu mumagona ndi mzimayi mnapanga zina, madzi amene ali menemo ndi madzi amene abwera munjira zina. Sono inu ngati mupange nikah, kusonyeza kuti madzi anu akhala ndithu akilini, sichoncho ndeno mutenga bwanji madzi akilini achikumati kumathira kumene kuli madzi oyipa. Chabwino ndeno tikapita mu yankho limene maulama akumati tambasulira bwino, limene maulama akulankhula bwino, akwena kuti mzimayi amene ali ndi mimba, kaya mimbayo unapereka ndi iweyo kapena anapereka ndi wina wake, sizikuloledwa kugona naye mzimayi ameneyo mpaka atabereka. Chimodzimodzi ndi kuti nikaha imene sikuloledwa
nikahi imene sikuloledwa. Chifukwa tikapita kumbali mina una kuti nikahi ikhaza kukhala yololedwa, amene kuti ndiye kuti zimayi simukagona. Inde maulama ena anayika malamulo awo kuna kuti zikuza kutheka chifukwa inde amene anapereka mimba mwakuti. Koma tikapita mu chigamulo cha Qur'an al-Karim ndi sunna ya mtumiki ndi qawlu tarajih, mau amene ali olondola amene maulama akufotokoza akutenga kwa ayat, akutenga kwa hadith kuti sizingakhale sizikuloledwa zimenezo. Osapanga nikah ndi mzimayi yemwe ali ndi mimba kale, ka mimba ndi yako kapena ya wina wake, sizikuloledwa. Ndipo ngati mungapange nikah, mzimayi usagone naye mpaka natabereka, chingakhale mimba ndi yako kapena mimba ndi ya wina wake. Ndiye kuti maganizo ena onse amene maulama apereka ena kuti mwakuti asogoza Qur'anul Karim, asogoza kwa aya inshallah.